Ia, i le suafa manumalo Iesu Keriso, ia e ofo alofa ma faatalofa atu ai ia le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel, ia i lana polokalame o le Laoai a le Tupu i lenei afiafi, i lau faafofogaaga Samoa, ia mai ou tumutumuga seia oo i ona iu. E le faagaloina le paia maualuga o le lau o le talalelei i ona tulaga faalupelupeina. Ia, faatalofa atu foi i le tapuaiga mau, ia, matou foi Ekalesia pei ona auauna ai susuga i faafeagaiga ma faletua, foi nai matua malolo, manumalo, faafetai tatalo, faafetai le tapuaiga, viia le Alii. Faatalofa atu foi i le auupega tafailagi i le auaunaga ia ma paaga uma lava a le Global Kingdom TV Channel, ia e pei ona e mulimulitai i lenei auaunaga. Faafetai le tou tatalo, faafetai le tapuaiga, ia aemaise foi nai a matou sponsors, ia o lo o faapena ona matou nutimea faatasi i lenei auaunaga, ia aua lava ia ma lona malo. Faatalofa atu foi si a matou CEO, le Susuga i le Faafeagaiga, ia po o Reverend Mike Mikaele ma le faletua ia Sarah, ia aemaise le nofo alo ma le tapuaiga foi a auauna ma faletua, o uso foi ma tuafafine o matou galulue faatasi i luga o Global Kingdom TV Channel. Ia e maualuga lava le faatalofa, ia ma le faafeiloai atu foi i le auaunaga a le RCTV Samoa, ia le susuga i le Faatama ia Mikaele, ia ma le faletua, ia ma le aufaigaluega malosi mai i le TV 14. Ia faafetai tele lava lenei avanoa, ia o tatou galulue ai faatasi le pulega a le RCTV Samoa, ia aua lava ia ma lona malo. Amen. Fai lava i tatou ma lima mavae, te i tulou, ia auauna foi mo ia ma lona malo. Ia faafetai lenei avanoa, ia faatalofa atu foi i aiga o e foi pele ia i si o tatou atunuu o Samoa, viia le Atua i lenei afiafi. Mai ono tumutumuga, ia malo le soifua, malo le lagi mama, ua tatou feiloai fiafia i lenei itula afiafi. Ia, ou te talitonu foi, ia, ona o lo o se'i mai mai le tatou taitai, taitai si o tatou Malo, ia le susuga i le Laauli o le Malietoa ma le faletua ma le nofo alo, ia aemaise le aumalaga, ia ou te talitonu tatou faafetai i le Atua i lana faamalologa. Amen. La ua silafia e le Atua mea uma, o le tatou faafetai la i le Atua, faafetai le Atua i lau faamalologa, i lo matou tama taitai, ia, tatalo lava i ai le upu o le poto, le upu o le malamalama, le agaga o le faaaliga le motusia, ia, i lana auauna ma le Kapeneta, ia, aua le faafoefoeina ma le taitai o si o tatou atunuu. Ia, faatalofa atu foi i lau susuga i le Alii Aoao Soalo, malo le soifua, malo le lagi mama, ia, avea foi le tatou auaunaga, ia ua tatou feiloai fiafia i lenei afiafi. Amen. A o le a tuuina atu ia lau susuga Soalo, ia e taitaiina i tatou se tatalo, ia ona tatou fai mea faasolo ai lea e tusa ma le tatou polokalame ma lou faaaloalo. Tatou ifo ma tatalo. E maualuga lava le alofa o lau afio le Atua, e le faatusatusaina lava i a matou upu ma ni matou tala. O lou alofa ua maualuga loloto lautele. A matou vaai foi i alumaga o le soifuaga ma aso ma mavae lea taimi, matou te vaai i le maualuga o lau tausiga i lo matou ola. Lea foi na matou maua mai lenei afiafi mai le taeao e oo mai i lenei afiafi. Manatu e ui lava ina vavalalata le taeao i le afiafi, a o matou talitonuga le Alii e, o lea lava va, o lo o i ai faalavelave le maalofia e le iloa e le tagata. Fili foi e le o moe i lo matou ola e faalavelave i le matou, faagataina ai ni manaoga ma ni lagona e tau sufi ai le alofa o lau Afio i nisi taimi. Matou te taumafai e viia lou Suafa, ae taumafai mai foi ana galuega e faalavelave ina ia aua ne i faataunuuina. Ae faafetai le Atua, viia lou Suafa i lenei po. ua faatini mai foi matou vaai atu i le malamalama i le mou malie atu, ia faatau mai foi lana galuega e tau mai i le pogisa, ia o le a matou sauni foi i le pouliuli malologa, ia aemaise foi o le toe polokalama faaiu o lenei po ma lenei aso, e faaiu i ai polokalama ma matou auaunaga tau i Malo. Ma e o i le lagi matou valaau i lau afio i lenei po, agalelei mai lau faauuga Agaga Paia, ia faapea lava ona agai atu i so o se tafa ma so o se mea agai atu i lau upu, matou te ioe ma talitonu e le foi fua lau upu, seia faia le mea e te finagalo ai. Agalelei le Atua ina ia matimati pea lo matou ola, ma ia tomatauina i matou, ma ia pau pea le fatu lenei i se eleele lelei e fua mai, ma ia fua atili, maua agaga e faaolaina mo lou Malo, ma saunia i matou mo le ola e faavavau. Faamanuia mai le Atua o ai e se o fia maua le malologa, ia i ai lau faamalologa e ala i lau upu le faalogologo mai lenei po. O ai se o mai, faamalolo atu ia te ia. O ai se o faanoanoa, avea lau upu lenei afiafi ma le faasoa o lau upu, ia auala atu ai le mafanafanaga mai ia te oe e ala i lau afioga. Faamanuia mai ia i maua le moliina o lau upu, Agaga Paia e te momoli lau afioga le upu, lau upu faauiina, ia a uma foi ona faia le galuega lenei po, tumau lava le faatauvaa ia i matou o lau faigaluega, ae maua i matou faamanuiaga mai ia te oe i lou suafa Iesu. Amene. Haleluia. Ia, viia le Atua i lenei itula afiafi. Ia, o le auaunaga ia a le laoai a le tupu aso a. Ia, moni lava. Ia, talitonu foi ia ua amata foi ona alaala a. Ia. Ia, pe magaia foi i luga o le laoai faaletino lenei afiafi i taumafaiga foi a le fanau a. Laulau mai lau mea tatau ai, ia, ae viia le Atua. A lea la ma auauna atu ia te oe Samoa lenei afiafi, ia auauna faaleagaga, ia auala i le upu a le Atua, ia e taua le polokalame lenei o le laoai a le tupu. E tau sue so tatou avanoa i laoai a le tupu faaletino, leaga e mamalu, ia e toe i ai foi puipuiga ma leoleoga. A o le tupu lea e ese le faigofie. A o lou taliaina o ia e faimalii ma faaola, o Komiti lava na tusia lona suafa i lana tusi, taua o le tusi a le tamai mamoe po o le tusi a le ola. Amen. E oo la i le taimi tatou te o ese ai mai lenei lalolagi, a ua e mautinoa lava ua i ai lou nofoa i le laoai. Amen. E te le totogia ni tupe, aso a. E le totogia. E le fasia foi sau povi se i tulou, a o se mamoe, a o se manutagi foi po o se lupe, a le maua, ia fai sina pagā faapāpā. Amen. A o le tupu lea, amen, na o lou talia o ia e fai maualii e mau faaola. O Komiti lava fai mai le tala a le Tusi Paia e matua pākī agelu i le lagi. Atoa. Amen. Ina ua maua le agaga e avatu mo ia. Amen. Mo ia ma lona Malo. Pei foi la ona tau valaau ai lenei auaunaga. Amen. I logologo puialii lau faafofogaaga Samoa. Amen. Leaga e i ai le taimi e uma ai lo tatou soifua. A lo outou soifua ma si o matou ola. A o oo mai i taimi ia, oi, a ua e mautinoa ai ke saofai a i le laulau la ua uma tapena lelei e Iesu. A le fai mai ai i o iā Ioane 14, a aua le atuatuvale o outou loto, ia outou faatuatua i le Atua, ia outou faatuatua mai foi ia te au. Tele a mea e nonofo ai outou i maota o lou Tama. A na leai se manu ou te alu te saunia ma tapenaina. A uma foi na saunia ma tapenaina, e tatau lava ona ou sau tatou te feiloai. Ia e momoli oe i luga o le laoai aso a. Amen. E pei la ona i ai lenei afiafi. Aleluia. E le alu ai ni au tupe pe ona i ai nisi talitonuga e faatau le ola e faavavau. Ke fiu e faatau e le maua. Amen. A o lou talia o Iesu Keriso. E pei foi la ona i ai le faasoa i lenei afiafi o le valaauga iā Isaraelu. O lea ua tatou le tusi o Osea aso a. Ae pe manaia se i faitau ifoga le ta tusi faitau. E lava nai fuaiupu se lima e fai ma tatou tusi faitau. Amen. Ia, ae fia faaaogaina le mataupu atoa. Ia, i le mataupu na 5 o Sea. Ia, fuaiupu muamua i o le fuaiupu e 5. Ia, viia le Alii. Faafofoga maia le faitauina o lana upu i lenei afiafi. Le au o si taulaga e, faalogologo maia i lenei mea. Le aiga o Isaraelu e, ina faalogologo maia. Le aiga o le tupu e, ina liliu maia outou fofoga, auā ua faasalaina outou. Ua avea outou ma matasele i Mesepa, ma upega ua folasia i Tapola. Ua faateleina le fasi e i latou ua liliu ese, a o au, ou te aoai atu ia te i latou uma. O au ua ou iloa Eferaima, o Isaraelu foi, ua le lilo lava ia ia te au. Auā Eferaima e, ua e faitaaga nei, ua leaga Isaraelu. Latou te lē sauniuni i latou galuega ina ia latou liliu mai i lo latou Atua, auā o i totonu ia te i latou le fia faitaaga, latou te lē iloa Ieova. Ua molimau le faamaualuga o Isaraelu i o latou luma, e paʻuʻu Isaraelu ma Eferaima i a latou agasala, e paʻū foi Iuta faatasi ma i latou. Ia faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o Lana Afioga, ia foi pea ma tumau ia te ia lona viiga e faavavau. O le autū o le tatou laoai a le tupu i lenei afiafi, ia, o le valaauga ia Isaraelu soa. Ina ne i e tuufesili, a, o le a mea ua oso mai ai Eferaima pe ua tuufaatasi ma Isaraelu? Amen. O Isaraelu a o Eferaima. Amen. Ia o le isi, ona o le ituaiga sili lea na toatele o le ituaiga lea 10. O le ituaiga lea o Eferaima. Taulia foi taimi na tofia e lua vaega, e lua vaega na ave i ai le tofiga ai foi a Mose. Tofi le isi itu e i ai le latou laueleele i le isi itu o Ioritana, ae toe maua foi le sa latou laueleele i le isi itu o Ioritana i totonu o Kanana. A o le ituaiga lea na toatele, Eferaima, ituaiga uma nei e 12 o Isaraelu. Mafuaaga na e tuufaatasi mai ai Isaraelu ma Eferaima, ai o le vaega e tasi o ituaiga e 10 po o le North Side, lea e fai ai Hosea ma latou perofeta. Mataulia na tapuni le mataupu e 4. Amen. Ia, ua lapatai ia le ituaiga o Iuta. Iuta, aua tou te faataitai ia Isaraelu. Amen. Ma le latou agasala. Le gata foi lea. Ia, e taumafai oe aloalo ese ma le agasala a Isaraelu, o lea ua maua. O le fili a o le tama o le maua aso. Foi a le muagagana lena. Leaga fai mai, leaga o Isaraelu ua fiafia tele ifo i tupua. Amen. Le gata foi. Ua latou foua le Atua, mataulia le mataupu e 4 lea, na foua ai e Isaraelu le latou Atua. Amen. Lea ua mafua ai ona faaletonu le latou siosiomaga. Amen. Te iloa afai i tatou a e tatou auauna i le Atua ma talitonu faatuatua ia te ia. E leai lava se mea e faaletonu i totonu o tatou aiga, o le tatou siosiomaga e agalelei mai lava le Alii. Ae tatou te o ese loa ma le Atua, o le tatou fetaiai foi lea ma faafitauli. Pei la o le nuu o le Atua. O le vaega e lona tolu, ua matitiva foi i latou le itu faaleagaga. E le gata ua latou foua le latou Atua, ua afaina ai le latou siosiomaga po o le tamaoaiga, a ua oo foi le latou itu faaleagaga, ua matitiva. Amen. E lelei lava, feoloolo lava le tatou matitiva i tino. Ae tatou matitiva loa faaleagaga, mafuaaga lea e fatagi ai Tavita. Agaga Paia Ieova e, aua ne i afio ese lou Agaga Paia i luga ia te au ma lou aiga. Amen. E i ai foi taimi ua vaavaai atu e le i usitai e Iuta Iuta ia lapataiga na ave i ai le perofeta. Lea na mafua ai na oo lava le perofeta le nuu o le Atua i le Tilamoa e 7:21, o mai ai Asuria ave i ituaiga lea o Isaraelu ma Efaraima. Le usitai foi Iuta e tusa ma le lapataiga a Osea. Le Tilamoa e 6:6, na omai foi a Papilonia ma ave faatagata o taua. A o le tatou mataupu la lenei afiafi. Amen. Amen. Le, o lea ua valaau mai la le Atua iā Isaraelu, ona o lea ua maua lana, lana agasala. O lana amio ua le mamā i luma o Ieova. O le fesili, o ai tonu le tupu lea e tulai mai i le taimi o Osea? Amen. O le talitonuga, e 41 tausaga na tulai mai ai le tupu lea o Ieropoamo, na vaaia ituaiga nei se 10 po o le Northern Kingdom. Ia, 41 tausaga na fai ai o ia ma tupu. Ae 45 tausaga na fai ai Osea perofeta. E mataulia foi, e le o na o Ieropoamo lona lua. E tulai mai Osea, pe a pe toe tolu, pe toe lua agai i le 4 tausaga, ae maliu loa ae uma loa le nofoaiga ai foi ia a le tagata lea suafa ia Ieropoamo. Mataulia la o le tusi o Osea, mataupu uma o le tupu o Ieropoamo, le faaiuga o lana nofoaiga na avea ai Osea ma tupu. Sosoo mai lea o lona atalii o Sakaria. O le tupu lea, na o le 6 masina o lana nofoaiga ae fasiotia e le tagata lea o Saluma, e le tau i le tupu. Tatou te tau i ai i le fetalaiga lea fai mai ai le tusi o Osea. Uma ia Saluma, na o le tasi lava le masina o lana nofoaiga. Ona soo mai lea o le tagata o Manaena, fai mai e 10 tausaga. Uma atu Manaena soo mai ia Pekasia e 2 tausaga. Sosoo mai loa lea ma Peka e 20 tausaga. Ia, ma le tupu foi e suafa ia Osea. E 9 la tausaga sa la perofeta ai ma Mika. Amen. A o le tatou vaavaai atu la i le tatou, i le tupu lea ua tulai mai. E fai lava la si faafaigata, leaga o le tupu lea i le amataga e suafa ia Ieropoamo, a o Ieropoamo lona lua lea. Aulia le taimi ina ua tulai mai fai ma tupu o ituaiga nei 10. Na fai ai lana aikia i nofo i le foi, i le ituaiga nei 10. O le a tago e fai le mea tau o le povi aulo. Tuu nei i Peteli. Ae ave nisi ia povi aulo ma tuu i le ituaiga i le laueleele o Tanu. O le isi vaega o le top, po ituaiga e o e tapuai i ngā i Tanu i le povi aulo lea. A o le onga atu e o mai i Peteli. Le ngā lainga sui Peteli o le fale o le Atua agai ia Petamena, o le fale o Tupua. Lea la ua tatou vaavaai atu la, oi sole, e fai lava si faafaigata, le tioa foi la o ese le nuu, ona lea Solomua mai le tupu. Amen. Amuia se taitai ae matau. Maava i le Atua. Na te silafia foi ma aumaia e le Atua le poto ma le atamai e faatonutonu folau ai le, lana taitaiga i le faigamalo ina ia matatau tagata i le Atua. A o le taitaiga a le tupu lea, oi sole, e fai lava si faafaigata, ona ua taitai e ifo le nuu i Tupua ma ifo i Tupua, malosi i le faitaaga. O le valaau la lea, lea ua valaau. Amen. Pei o le tusi taai foi, o i le tusi Samania foi lea so alu e masani ai ia. Ia mo mea o leoleo, ia pe afai ua avatu se tagi, tusi saisai, tusi saisai. O lea la la ave le tusi saisai ia Israel, ona ua maua lona lana amio, lana agasala ma lana amio le mamā. e avatu e tu i luma o le faamasinoga a Ieova. O lea foi la tatou vaavaai ai mo mea o molimau. Leaga o lea ua tusitusia mai molimau, e maua loa molimau o lau case. Aso a? Ia, o lea ua faamaonia ia le tagi lea na aumai Isaraelu. Ua maua oe lea ua e soli le Tulafono. E tusa e faapena uma le talanoa mai a le mataupu lea e 5 a Hosea. E tusa o le tusi a Samania a le Atua, o lea ua ave ia Isaraelu, ia, na fai le tatou faamasinoga. Pei la ona i ai le valaau ia Isaraelu, ona e a? O le a fai le faamasinoga o oe, o lea ua maua le faapogai o le tagi, ua fai lava si ou faalogogata Isaraelu. Atonu o se valaau foi lea ia Samoa. Aso. Manaia tele. Atonu o se valaau foi lea ia Samoa. Amen. O ai le Atua lea e te mitamita i ai? O ai le Atua lea e fai ma e ifo i ai? O le tupua, tupua lea o Aseira, o le tupua o i ai le povi poa auro lea ua fai e le tupu e o ifo i ai. Amen. Afai o le tupua lena, lea la ua valaau mai le Atua ia Isaraelu, o le a tatou tutū i luma o lau faamasinoga, se i faamasinoina oe pe sao pe moni. Ia pei sau faasoasoa. Ia le Alii, o lea ua faaataata mai ma manino foi lau saunoaga i le susuga i le faiaoga vaega ia. Ia ma ua manino foi le vaiania lea. Lea vala e pei ona tau faamanino faafofoga foi Samoa nei. Faamatalatalaina atu e le susuga i le faiaoga nei vaega ia. E le toe ou te le toe aloina la le itu lena, ae pei foi lea ou te agaia i le tulaga i le tautu i le valaauga ia Isaraelu. Le valaauga lea e oo mai i le taimi lenei o lea tatou te faalogoina le siuleo lea, o loo valaau pea ia i tatou i so o se taimi foi lea o tatou tulalata i mea e le tatau ona faia ma tatou o ese mai ai. O lea e valaau, o le ata foi lea manino ia Isaraelu, o le ata sili lea ma manino mo i tatou. O le taua mo i tatou o lo valaau a le Atua ia i tatou. A tatou taumafai atu, o le a tatou sese atu, o tatou vaai i le itu ma le ala, ia o le finagalo o le Atua e le finagalo, e valaau mai le Atua, musumusu mai lona Agaga Paia, ese mai lena, lea la se ese. Ma o talitonu foi lale e ua e saunoa i vaega ia, e pei ona feagai ma tupu, tupu sa feagai ma Isaraelu, o tupu lelei, o tupu le lelei. Faataulia foi la o tupu lea, ia o Ieropoamu, ia, o le a tatou te vaai i mea foi e matautia na faia i le tupu nei, le taitaiina mo Isaraelu. Lea foi la ua sitiki i totonu o Isaraelu o latou talitonuga ma lagona ia, e ese le faigata na aveeseina, e pei foi ona e saunoa, amuia se Malo, amuia se aiga, amuia se ekalesia, o lo o mafai ona, aua po o le a lava le tatou fetaiai ma peau o le olaga nei, ia ua tatou masani lava e pei o le upu o le atunuu, ua masani i le oloolo pituvaa. E pei foi ona i ai Isaraelu ia, ua masani ai Isaraelu mai taimi o faigata i le fasi e le Atua ma le a le Atua, ua masani ai Isaraelu. Ae peitai, e toa lauama Isaraelu ma matau le latou vaai, e toa lauama i le faatofalaiga lo latou Atua. A o le taimi e fetalai mai ai lo latou Atua, ia ona tetemu lea o Isaraelu ma le iloa se mea a fai. Ae pei o le lagona lea ua i ai tagata nei, ua latou matuai talitonu a latou i le mea ua faafaigata ona aveese mai latou. Ae peitai o le valaauga lea, lea ua i totonu i le court, lea ua i totonu o le faamasinoga a le Atua. E le toe alu ese ai la se isi. O lea ua valaau uma ituaiga, a lea valaau ituaiga ia, lea pei ona i ai le amataga o le a, o ituaiga sili la ia na malolosi. Lea taumafai le Atua na te faaopoopo mai, ina ia toe fofo le manua lea, ma ia toe matua faalogo Isaraelu i le tulaga, leaga lea ua sauni le Atua na te taui le mea lea, na te totogi lea, le taui o le agasala a Isaraelu. Ia pei se Ia le Alii, faafetai mo le faasoa. Amata le valaauga i ositaulaga. Faalogologo maia i le nei mea. Soo ma le aiga o Efaraima ma le aiga o Isaraelu. Faalogologo mai ia. O mai loa lea le aiga o le tupu, mai ina liliu maia outou fofoga. Le muamua valaau i taitai. O le au ositaulaga, o le fanauga a Isaraelu, ia po o Eforaima, e oo foi la i le aiga o le tupu. Leai lava ma se isi e le o misi i le valaau. E faapena foi le valaauga a e i le taimi e valaau ai le Atua i lana i lana fanau. Le taua i le tala a le Tusi Paia e ili ai le pū faauma. Aua e ilia lava. Amen. O le valaau lea ua valaau e, lea auauai mai se i fai se tala. Leaga o lea ua maua mai, ia, o lau amio ua le mamā. Ae mataulia e tatau ona mamā lau amio o se taulaga. Tatau ona mamā outou amio Isaraelu ma Iuta, oi, ma Efaraima. E tatau ona mamā outou amio le aiga o le tupu. Leaga e paia le Atua lea tou te fai o ia ma outou Atua. E leai se mea faaletonu e pei lava foi ona talatala atu a Soalo. O le Atua e alofa i le tagata soifua leaga o le palealii o ana galuega mamana. A o le mea lea e inoino ai le Atua, o le agasala lea tatou te ola ai. Amen. Ua fai le agasala ma tatou tupua. Pei la o le mea lena e inoino ai. A lea la ua valaau. Ani, auā ua, auā ua faasalaina outou. O lona uiga, o lea la ave i le faamasinoga a le Atua, leaga o lea ua maua mai, ua faaletonu le tou amio. Ua tou amioga, ua sala, ua sese, ua faaletonu. E sao lava le tala a le Tusi Paia. O tatou amio, ua pei e faatusa e Isaia e pei o le ia o le maa. E pisipisia, e faaletonu. E leai lava sa tatou amio ua tonu. Tala lea a Tusi Paia. A o Iesu Keriso lea e valaau mai ia i tatou, tatou te foi atu ia te ia. O lana amiotonu, e tau amiotonu ai oe, e tau amiotonuina ai maua. Ona taua ai loa lea o tatou, o le tagata ua tau amiotonu, ina ua tatou talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. E le o se amiotonu o se tapuaiga. E le o se amiotonu o se ekalesia. E le o se amiotonu o se Malo. E le o se amiotonu o se faalapotopotoga. Amen. E le o se amiotonu foi o se perofeta. O ni taitai o ni lotu. Leai. Pau lava le tagata na tau amiotonuina, o Iesu Keriso le ona suafa, o le Alo o le Atua soifua, o lana amiotonu. Faafetai ua tō mai le matupalapala mai le Alii, ua tau ai i tatou o tagata ua tau amiotonuina, ina ua tatou faia le auala o le talia o ia e fai mo tatou Alii faaola. Aisea? Pe a e talitonu ma faatuatua i la galuega mahea na afio mai ma fai i le lalolagi. A na oo ina maliu. Amen. Na oo ina toe tu mai. Aleluia. O lou lea faamoemoe mo le tatou faamoemoe. Ave o ia i le lagi. O le tatou nofoaga lea. Amen. Lea la ua mai, a le fai mai, ua avea outou ma matasele i Mesepa. Le gata i lea, ua avea outou ma upega ua folasia i Tapola. Ia, ua avea ua outou faia le fasi tele, ua leaga ma faitaaga outou Isaraelu ma Efaraima. Amen. O Mesepa, e i totonu lava o le aai lea po o le laueleele o Peniamina. A, lea i ai Peteli, lea i ai Mesepa. A, o lea la fai mai, o le matasele a talanoa i mo le mea o le a, o le mailei. Amen. A foi lea ua fai le latou matasele i le tupu, ua fai le povi poa aulo i i Peteli, a, e fai ma, e o atu tagata e ifo i ai. A ua le maua se avanoa e o ai i Ierusalema i le mea la i ai le manumanu. A, fai ai ma fatafaitaulaga, faamu ai mea manogi ia tua o Paala ma Aseira, a, o tupua ia, amen, o Sa Amoni ma Moapi, a. Ua ifo i ai le nuu, a ua le ifo iā Ieova. Amen. Amen. Toe fai le mailei, a toe fai le upega, ua fai ma mailei i o i le mauga lea tau, mauga lea o Tapora, o le laueleele i Tapora. Ia, lea taua nei, a, taua o le mauga o Filiuaina. A, le mauga la lea, le laueleele lea i ai Tapora, po o le mauga lea Filiuaina i le taimi lenei. Lea la ua fai ai le mailei lea o le upega, e mailei ai tagata. O mailei e fai mo mea o, mo mea o a foi, o manu ma i'a, a. A lea ua faaaoga sese e Efaraima ma Isaraelu, ma le latou tupu lava lea le faaolaina. Ua fai le upega, ua fai le le mailei, oi le a foi ia, le matasele, e maunu ai ma maua ai tagata, ina ia aua ne i toe o i Ierusalema, ae o i Peteli, a leai Peteli, ua o i luga i Tanu. E fai ai lea, fai ai le ifogatupua. Ia la ua vaai le tou faaletonu i Isaraelu ma taitai. Osi taulaga ma tupu. Amen. Fai le galuega i tagata o le Atua, po o tagata o le feagaiga, po o le tagata o le fanau a le Atua. Aua tou te toe o i Ierusalema. Nonofo i Peteli o lea i ai le povi poa lea tou te aulo, tou te o, tou te ifo i ai ma fai taulaga, faamu ai mea manogi i tupua. E i sau faasoasoa. O te ata una le ona o le ona o le tulaga o lea ua tau le upega ma le matasele. A, pei foi ona e saunoa e sao lau saunoaga. O le matasele ia e fai i luga o le fogaeleele. A, Ioe. Faatau foi lea i manu. A, ia, aua a pei foi o le lamaga o mea i suaolo, ia ma manu foi e faaleaga faatoaga. E, o le upega ia o lona tofiga o le sami. Ia. A ta vaai la i le faaaogaina o mea ia. Ia. E, na ta tu vaavaai lea i le faaaogaina sese o le upega lea ua fai ai. A, ona ua, lea ua tatou vaai e pue ai tagata. A, ia e le gata i lena, ia lamatia ai nai tagata feoai i matasele. Ia se i vaai i le matua leaga o le mea lea ua fai e Isaraelu. Ae lea la e fai mai le tala, ae matau le, ua fai mai le tala a le tusi, toatele o tagata na fasia, a, na maua i i, tele le fasi na fasi, a, matuai le fiafia, o lea na matua fai mai le tala lea ta te faitau atu ai, matua aoai mai lea o le Atua ia i latou ia mea uma, a, ona o le a? O le mea lea ua latou faia, o se mea sili na e le faia i ni tagata soifua, a, falealii lava ia a le Atua, a, ona atoatoa i ai lana, lana, lana faiga o le tagata, o le tagata. Ia ae peitai lea tatou vaai e tele foi mea tatou te matamata iā Isaraelu i faaaogaina ai e maileia ai tagata, le tagata ola, a, pei o le a tatou vaavaai atu ona o le a? Ua matua matautia le alualu o le agasala latou, ua le o toe popole lava i se mea e tasi. A, e pei foi ona aumai le tusi a Isaia ia, i lata vaai atu i le tala a Isaia. A, ua latou faapea ifo, e, o ai ea se, na i ai le tusi na i se 29 na e, o ai ea se na te iloa mai matou, a, i le mea lilo o matou faia. Ua iu ai na latou alalaga i upu e le tatau ona latou, a, ua fai a latou ia ma le latou mautinoa. E leai se isi o vaai mai mea ia, ma e le toe popole foi i ai, ma i lagona ia, ua oo i le ituaiga lenei, ua oo iā Israel, ona o le a? Ua faaletonu o latou lagona, ua mamafa o latou lagona, ua, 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 ua pipii o latou fatu ma o latou agaga atoa i kovi o latou saunia e fai matua ia i latou. Sau atu lea ulale. Amen. Matasele ma le Matasele, ia. Matasele ma le upega. Ah. Ia, mo mea o mailei. Taua e tatou faa, mo mea o mailei e maua ai le puaa. Ioe. Faafetai foi i le faigamalo i le tapenaina foi o mailei puaa. Ia, ia, moni lava. Ia, faafetai foi i le matou faipule ina ua tofu lava le nuu. Ia, aua e amata atu ai i Lelepa, Ia, Sa o le Pai, alo atu i Fagamalo. Oi lei, o Safai, Sa o le Pai, Fagamalo i te au. Ia, avatu loa lea i Lelepa ma Avao. Tofu lava la le itumalo, oi le nuu, ma le matasele leaga e fai si tele o le puaa i vao ia matou toa. E o nofo i luga o le lava, a, o mai loa lea o tama. Oi, sole. E faafetai. Ka vaai atu, sole. Amen. I ua maua ai mo mea o puaa ai le faasoesa. Le la, i faapena se vaavaaiga faaupega. O le aoga la na o le matasia. O le aoga tonu lava na o le upega. E maua ai e puaa le faasoesa. Ae aua le ave i tagata soifua o le palealii o tatou mana a le Atua. A le gata foi, o le mea lea o le upega. A. Amen. I fia lolo le kili, ae a ave loa. A le, e le tio la toasa le Atua i le aualii nei. Oi sole. Solomua mai, a le tatala o le osi taulaga, o le aiga atoa o Isaraelu ma Efaraima. Toe omai le aiga o le Tupu. A. Amen. Tele tele le faasi. La tatou vaavaai atu ai lea i le fuaiupu, aua lea ua tea mai le fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 4. Amen. A o le fuaiupu la e 5 agai le faasolo i lalo. E o tatou matamata atu ai i mea o witness lea ua aumai, e faamaonia ai le galuega a le aualii, leaga leaga e te tauaga i ai te molimau. Leaga tatau, tatau i totonu o le koto le ile. Ia, o le i aso ia so alo tau oo atu o le Assemblies of God i Samoa. Ia, na i ai lava foi nuu na, na fai, fai latou mailei ma upega. O mo mea o sa. Ia. Aua e eseese lava foi faiga o mailei, eseese foi faiga. Age i tapuai se isi i le luku lea la mai, ae faafetai i lenei vaitau, ua tupu tele le malamalama, ma ua tupu foi le galuega a le Atua i totonu o Samoa. Amen. E le gata i le Assembly, ae ese foi isi tele isi Ekalesia Pentekoso. Aleluia. Ia, a tatou matamata atu foi i faiga palota lea na uma atu nei. Ia sa i ai foi nai makasele ma nai mailei. Tele, tele. Ia la, o le mafuaaga na ua ala ai na toe oo i o i le i le i le faamasinoga. Ona o lea sa faaaoga nai makasele foi ma nai mailei, ia ma nai upega na lafo i le po ae le i le taeao maua i le faiga palota. E le o se mea lelei aso. E le o se mea lelei. E le o se mea lelei. Afai o lea toasa ai le Atua i le gaoioiga lea na fai e le nuu e mailei ai tagata a, ina ia aua taofia le aua ne i o i Ierusalema. Amen. Taofia aua ne i tou palota ia lea ma le. Ia, ia. Aleluia. Ae viia le Alii. O lo o silasila le Atua i lana amiotonu. Yes. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. O le vaega muamua, o lea ua aumai le molimau, sao, ua pauu le aualii ia, ia latou amio leaga. Amen. E le o se amio lelei, a o le amio leaga. E te maua i o le fuaiupu e 5 i lona vaega muamua. Fai mai foi lea o le vaega lona lua o le fuaiupu lava lea e 5. O lea ua oo ia Iuta. Fai mai, e faapea foi Iuta, ua pau atu foi i a latou agasala ma a latou amio leaga. Tuu la Iuta ia ua e ese le taimi na faamasinoina ai, a lea ta te talanoa ai i le toalua lea, o Efaraima ma Isaraelu, o ituaiga e 10. Ae pei e tele lava ina tau o le ituaiga e taua o le ituaiga o Isaraelu. Amen. O le vaega lea, o le te maua le fuaiupu e 6, ua sailiili ia Ieova i auala latou te faitaulaga ai. Ua ave le mamoe, ua ave le povi, ua iloa lelei lava e le aualii ia, ua agasala. Fetagofi loa taufai le mo le mea o le mea o le osiga taulaga, ia o amioga faatapuaiga. A lele vaai atu, e le liuliu alo mai le Atua, na o le atili ai na toatamai le Atua. O lea ua fai le molimau. Amen. E sao. Na o le aualii lea e faaaoga povi. O le aualii lea e faaaoga mamoe e tauosi ai le taulaga. A o si ona faalavelave, e sese le tupua lea e fai taulaga ai. Ua le ave i Ierusalema le povi, ua le ave i Ierusalema le mamoe e tatau ona osi ai le taulaga, le au osi taulaga. Amen. Leaga o le taimi foi lea, ua le toe tutū mai le fanau a Arona, o le au sa Levi tonu lava e faia le taulaga, e faia le galuega o le osi taulaga. A ua tofi e tupu, ia ituaiga ua pule lava le tupu. Afai o le ituaiga o Tanu, ia sau oe e fai le osi taulaga. Afai o le ituaiga o Asera, ia nofo oe ae sau le isi. Tusa ua le tofi mai le ituaiga o Sa Levi. Lea la ua molimau sao. E ese faigata, ese le au osi taulaga, ese le tupua. Le ua ave i ai le povi, ave i ai le mamoe, e osi ai le taulaga ma faamu ai le taulaga. E la ua fai molimau, sao lelei au amio leaga. Amen. E oso i latou amioga tau tapuaiga, po o le system lea o le tapuaiga, ae sese le Atua la e osi taulaga ai. Amen. O le valaauga lena o lea e valaau ia Israel. Se valaauga foi lea mo oe Samoa, le atunuu pele, o ai lea e te faitaulaga i ai? O sao le Atua lea e te faitaulaga i ai ma tatou osi taulaga i ai. Leaga e tele Atua. O le tala a Tusi Paia e le tasi se Atua. Amen. E i ai talitonuga, so o se mea o le siosiomaga, o le Atua. O le peni o le Atua, o le vase o le Atua, o le ipu o le Atua, o le moni o le Atua, so o se mea e tau o le Atua. Amen. Leaga o le upu e faalautele le, taatele pe lautele le pe upu Atua. Aleluia. Amen. E i ai foi le isi talitonuga, na o le lua Atua. O le latou lea talitonuga, o le Atua sao ma le Atua sese. O le Atua o Ieova, o le Atua o Satani, mai e tuu faatasi. O le latou lea talitonuga na o le lua Atua. Amen. E i ai foi nisi talitonuga. Aleluia. O oe lava e te faia, o oe e fai matua. O lou Atua oe. O mafaufauga ia o tagata e faatusatusa ai le Atua lea e tau aumaia, o le Atua o Iakopo, le Atua o Aperamo, o le Atua o Iakopo, o le Atua o Isaako, o le Atua o le paia o Isaraelu. O le mafuaaga la lea, lea ua ave ai oe i le faamasinoga. Aisea? Sese le Atua lea e tapuai ai. Ia pei sau faasoa, soa. O le matau atu o le vaega tonu lava lea ula le e te mautinoa pei o ila lea le saunoa i taimi amata o le tatou kalama, o le Atua lea tatou te auauna i ai e paia, paia e mamalu lava le Atua. E ese fai faaiuga sao o le Atua. O le Atua o le agaga lava ia. E le pei o le tagata i ana faaiuga e femoumouai, e fealoalofa'i solo. Peitai a tatou matau atu i le fasifaitau lea, tasi lea vaega o le te iloa le puea mai e Samoa i ana tu masani ma ana aga. A tatou vaai foi i tulaga pe a oo ina nofo sala se aiga po o se nuu, e tapena lelei ia vaega aua te tulaga o se ifoga mau faamaualaloga o le sala le mea lea la o le i le tai ma tuu o o le la o e toai i ai le ifoga lea. O le pagā o le mea e sili na ua na maua foi ia soulale. Manatu te iloa foi e te le i oo i se ifoga. A pei se mea o le e leaga lava le mea faigata ulale. O le u mai o tua o sao aiga e le fia alo mai i le mea lea. Ona iloa le tele o le agasala lea na fai e le aiga lea. O le a le talia ai, a o nisi lava o aiga ua i ai ma le faitauaga ma le faitau, o i ina taailoa ua talia ai. E tu lava ma le aga faale-tagata soifua. I le tino la lea tatou te talanoa, ta te talanoa i vaega lea. Ona talia loa lea. O le tele o mea ia ua avatu, o toga, o palapalamalo, e totogi ai vaega ia, o le tau faamalamalama o le tatou polokalame. Peitai, a o le Atua la, e le fai mai le tala, ae ua liliu ese le Atua. Ae manatu le vaega lea, o povi ma mea ia, a ave sao ai i, e magalo ai tatou i le Atua, i le tatou Tama o i le lagi. E peitai pei ona e saunoa, o le sese o le mea e faatino, e sese le motive. O lea la na fai mai lava le tala lea i le faanoanoaga o le mea, na liliu ma alo ese ona fofoga. O le mea la lea e finagalo ai le Atua ina ia tatou iloa, fai le tatou faaiuga lelei ma le tatou faaiuga tatau, ina ia tatou faalogo pea i le valaau a le Atua i so o se taimi o tatou, aemaise o le faafofogaaga a le tatou atunuu. Pei la sao lea Fesoasoani atu la. Ai la, viia le Alii, o le ta taimi. Ia, le la ta ono ta fai fai 17. Ia. Fai fai 7. Ua pepelo i latou ia Ieova. Ah, fai mai le pepelo ia Ieova, fai mai o la e tapuai atu ia ia, ae ese le tupua lea e tapuai ai, ma faitaulaga i ai. Toe pepelo i le Atua, fai mai o le au Sa Levi, a, ae le iloa e ese ituaiga le ua tofia ai o se taulaga. Fai mai lea, a, auā ua fanau ai latou le latou tama ese. O lo o talitonu le au sikola, o le taimi lea lea ua matalia ina ua uma ia Saka ia Ieropoamo lona lua, tulai mai lea o lona atalii o Sakaria. Ae te ua osofaia e le tagata lea o Saluma. O Saluma e le i totonu o le aiga tupu. Tama, tama sese la lea. A lea fai mai, ua tou fānaua le tama ese. Leaga e le tatau ona i ai se, a, o le ituaiga lava o Tavita. Amen. Ia, e tatau ona nofo tupu. A lea la ua ese sa tatau la ona faasolo mai a uma Ieropoamo, sosoo mai ia Sakaria lona atalii, a uma Sakaria sosoo ma le atalii o Sakaria, ae foua loa le tagata lea o Saluma le nofoaiga. Fasioti se toeaina o Sakaria, faatoa ono masina o lana nofoaiga, a o lea e perofeta ai Osea. A lea fai mai, na o lea, na o le masina. Fai mai, o le a aina mai outou atoa mo latou tofi i le masina e tasi. Na o le tasi lava le masina na nofo tupu mai ai le tagata lea o Saluma, e osofaia loa e Manaena. Amen. E oso mai Manaena fasiote ma le tagata lea, na o le tasi lava, sa lima, o io, Sakaria na le ono masina o lana nofoaiga, e osofaia e Saluma. Lea la e taua la Saluma, o le tama ese. Leaga e le o se atalii o Sakaria e tatau ona nofo tupu. Amen. Lea la e fai mai ai, lea la e taunuu ia, ia Saluma le tala lea, na o le tasi lava le masina, ae faaumatia. Amen. Fai mai lea, ae fuaiupu e 8, ia Elia le sofara i fea? I Kipea, a, ma le pu i Rama, o le valaauga lea. E masani le Isaraelu e tatagi loa le leo o le sofa. Lona uiga o le valaauga. A, e i ai le pu e, e ili umi lava puupuu, a, e i ai le, le, le ilia e faatetetete, e i ai foi la le iliga o le pu e umi lava lona ili. Ia, po o le isi foi e ili togitogi foi lea. A, Masani e Isaraelu. Masani lelei le Isaraelu. Aleluia. A lea e ili fea? E ili i Kipea. O e ili o i, ia, i Rama. O, o aai lava lea i totonu o, o Peniamina. Vaivai le ula o le aualii. O Peniamina, e i totonu o le ituaiga o Iuta. Ae o mai le aualii fai latou galuega i totonu i Peniamina. Lea fai mai ai, Peniamina, e te le i faalogo le mea la ua tupu. Aleluia. Ma, ma, ma taulia foi le taimi na alu atu Iesu. A, sasa le aualii lea i totonu o le, o le, o le, a, so e, e le o totonu o le malumalu sa i ai. Leaga e le mafai ona o tagata e ositaulaga i totonu o le malumalu. Na le aufaitaulaga ma le fanau a le aufaitaulaga i totonu o le malumalu. A o faiga taulaga e fai i fafo. O le isi la itu o le malumalu, o mea mea o le lotoa mo Isala, mo tagata Iutaia. E o latou e fai latou a tapuaiga po o le latou faiga taulaga. A o le isi itu o le malumalu, na o tagata o nuu ese. Ae o atu le au Iutaia, le fai le latou lotoa, a ae o mai faatau ai a latou a manu. Le ngā lainga latu Iehova, o ia Iesu sasa. Tole, mo le kou faaletonu sole. Faapena uma ai. A. O le o atu ili le sofa, ae ili i Kipea, ua ili i Rama, o le aai e, e belongs pe ia Peniamina. Toe fai le latou taulaga, mataulia o Peteli, e i se tonu foi o Peniamina. Ae o atu sui Peteli o le fale o Ieova, ae fai ma faaigoa ia Petavene, o le a? O le fale o Tupua. Amen. Ona o le a? A foi lea fai i le povi poa, aulo, faatu i Peteli. Toe ave le isi tuu i Tanu. Ia la e fai mai e. Fai mai Peniamina, Peniamina e, o lo o mulimuli atu ia te, o ia ia te oe. Vaai le ula. Praise the Lord. Ah. Fai mai lea o le fuaiupu le 10, e 9 agai le. E faatapunaina Efaraima i ona pō o le aoaiga. Ua ou faailoaina atu i ituaiga o Isaraelu o le upu pooni. 10 o alii, o alii o Iuta, sa faapei o tagata e sii le tuaoi i latou. Ou te liligi atu lou ita faapei o le vai ia te i latou. Leaga lea ua sii tuaoi. Sa tatau ona fai ia Efaraima aua e latalata mai ia Efaraima ia ia Manase, o ia foi ia, ia Peniamina. Ae o mai fai i totonu ai, o Peniamina o ituaiga ia o Iuta. Na o Peniamina ma Iuta ituaiga lea i lalo o le aiga o Tavita. E fai mai lea o le fuaiupu le 11. Ua ou sauaina Efaraima ua lomia i le faamasinoga, auā ua usiusitai o ia ma lona loto i le poloaiga. 12, o au foi e pei o le mogamoga i Efaraima, e pei o se mepala foi i le aiga o Iuta. Fai mai loa lea o le perofeta Osea, Ia, okay, o le a pala oe Efaraima e pei o le mogamoga. A, faapena foi Iuta, a o le pala la a Iuta, e pala mago. A o le pala la oe Isaraelu ma Iuta, oi ma Efaraima, pala e pei o le mogamoga. Ia ua iloa lelei lava, se i tulou Samoa, ae tu loa le mogamoga ma ua. Amen. Ua le toe mafai ona toe lele. A. O le faamasinoga lea, lea ua tau talatala atu. A, e fai ma molimau le aualii nei i le latou mea lea e fai. Ia pei sau faaopoopo Soala. E ua manino vaega ia a e pei ona tau faamatalaina matautia ia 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 le sala lea la atu ia i le Atua i ona ona o sese o O pei o le upu foi lea faapea, se ua alu faasapasui e le aualii ia le mea. A, ua le iloga se mea e sese o mea e fai ai mea e ua le tonu a manatu ma lagona ona leaga lea ua ua filitaa o latou lagona ma o latou mafaufau. A, ona o tulaga ua ua lofia ai o latou lagona. A, ona ua malosi tele le tulaga o le o le o le ifo i tupua ma le faitaaga. Malosi le agasala. Lea foi la ua pipii atu ai mai uta. A, a le manaia ia o le Atua. E ese le manaia o lana aoaiga e sasa. A, o le sasa le Atua e alofa ia. A, lea ta te vaai atu i le faaiuga o le tau. E toe foi ia lea ta te vaai i luga o le mataupu. Manaia lea la ta oo atu i ai. Ia sau sau tu le vaa. Ia le alii. Pepa 13 fai mai, ia, ua iloa, iloa lou mai Efaraima. A togafiti e te alu, a tuu foi e te alu. A ki pio. Ua iloa foi lou manua i Iuta. Amen. Ia, ngai te, ngai te vaavaai atu i ai. Sau loa, tai vaai lea le mai o Efaraima ma. La fai mai na sau lea o le tupu o Asuria ma ave. Aleluia. Fai mai le fuaiupuga 13. Alu, alu lana feau ia Iarepa, le tupu a ua le mafai lava ia te ia ona faamalōlō ia te outou, pe faamafuina outou manua. Amen. E i ai le piece foi le, le talanoa mai le tusi a faaaliga ae gau lea o le le sinifo ia o le foa e ua mafu. O le taimi e toe tu mai ai le malo i lona malosi ma lona maeleka atoa. Amen. A o le tala lea tau molimoli mai i. O le tupu ia, ia Repa, o le tupu lea o Asuria. O le isi ona igoa, ia e igoa ia Tikila Pelesa. O le taimi lea o le tupu o Peka le atalii o Remaia, lea na sau le alii lea ave ia le ituaiga o Iuta, o o Efereima. E taunuu ai le perofetaga lea ua fai ia te ia. Fai mai lea o le fuaiupu e 14, e pei o se leona ia Efereima, ae pei o se leona taanoa ia Iuta. A tagi le leona, o ai se le fefe? O le matautia lea o le Atua o lea tau faaataata ia Isaraelu. Yes. Amen. Amen. O faatusa ai o ia o le leona i le ituaiga o Iuta, ae faatusa ia e pei o le tama'i leona taanoa ia Iuta. E pei o le leona ia Isaraelu ma Efereima, ae o le tama'i leona taanoa ia Iuta. Amen. E aga sao a. O Tavita o le ituaiga, o le leona o le ituaiga o Iuta Tavita. Lea la i ai tama'i leona le le fai mai o le tama'i leona ia Iuta. Leaga o ia o le leona o le ituaiga o Iuta. A o le leona lea e faatusa i ai ia Efereima. Amen. Mataulia foi fai mai Petelu, o lo o i ai le tagata lea e feosofa'i solo, e tagi e pei o se leona, ae le o ia o se leona. E pei, pei o le leona, o la e tagi. Tagi ea, tagi e su'e sana, sana meaai. Ua o le tala lena, su'e na te aina, se isi na te aina. Amen. E lelei o le taimi lenei Soalo. Aleluia. O le alofa tunoa e alofa. Ae a e tafeagai loa ma le leona i le taimi o le faamasinoga, ia e leai la sau tasa. Fai nei le talia le tama'i mamoe, manu ua maua lo ta avanoa. Ae a ta le talia la le tama'i mamoe o Iesu Keriso, na malie lea o lou loto mo tatou manatu. Tatou te fetaia'i la ma tatou feagai ma le leona o le ituaiga o Iuta, o lea la a nofo mai le faamasinoga. Amen. La a taoa i le faaiuga ona ua lata le ta taimi. Amen. Ae matamata i le fuaiupu lea 15. Ua la e fai mai, ou te saia ma ou alu ese. Ana se'i la. Ou te aveesea e leai foi se na te laveai. A tu mai Ieova i lona toasa. Ae faafetai e ui lava ina toasa Ieova. Ae a e faitau i le fuaiupu le 15, e maua lona faamatalaga i o i Sakaria 12, fuaiupu e 10 e oo i le fuaiupu e 13. O le Esekielu e 36 fuaiupu e 26. O le Esekielu e 11 fuaiupu e 19. Ma le Roma e 11 fuaiupu e 25 agai i fuaiupu e 29. O le a? O le toe faaolaina o Isaraelu. O lo talanoa le faaiuga le fuaiupu e 15, o le toe faaolaina o Isaraelu. Ae o le taimi lenei o le alofa tunoa, tagata o nuu ese i ai oe ma, o le ta taimi lenei. Ea, e talia ai Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. Talia ai le tama'i mamoe na fasia, ia na aua, aua, ina ia aua ne i o tatou feagai ma le leona i le taimi o lana faamasinoga. Leaga e fai ai o ia ma tupu. Amen. Ae a e faitau la i le Roma le 11, ma tusi ia na tuuina atu, o le Malo o Isaraelu ua toe faafouina, o ua fanau fouina i le taimi mulimuli. Leaga e i ai le taimi e toe liliu ai le Atua i lona nuu. A o le taimi lenei o nuu ese, o lo o valaau mai ia te oe ma au. Amen. Ina ia talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola, e le faamasinoina ai oe pe te alu. Pe te alu i le oti, pe te alu i le ola. Taimi e te talia ai Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola, O Komiti ai na tusia lou igoa i le tusi o le ola. O oe la lea fai mai ai le tala Tusi Paia, e muamua foi toe tu mai oe na oti o ia Keriso. Ona liua lea o i tatou, vaaveina i tatou, tatou te fetaiai mo lou alii, mo lou faaola, po o le leona o le ituaiga o Iuta. O la e sau, o la e ma, la e filemu. Amen. Ae a nofo mai loa i lona faamasinoga, i lona nofoa faamasino, na fefe loa lea o le tagata. Amen. Aua ne i oo i ai oe, aua ne i oo i ai tāua. A o le taimi lenei, a o valaau le aufaigaluega e ala i le upu o le Atua. Amen. Talia ia ma avea ai Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. Ia, Samoa, ia o le tatou faasoa la lenei afiafi. O le la o ai a le tupu. La e valaau mai ina ia maua sou avanoa e maua ai sou nofoa e te alaala ai i lana tausamaaga. Amen. La ua maua ma nofoa, la ua tusi ai ma igoa. A o oe, a e le mautinoa, aua le auala talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola, ona maua lea o lou nofoa e te alaala ai i le la o ai a le tupu. Ia Samoa le tatou mataupu lena lenei afiafi po o le tatou faasoa, ia po o le tatou laoai na le tupu lenei afiafi. E la foi se gagana ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ia matua atu i ina. Ae o le manaoga o le Global Kingdom TV ma lana polokalame, aua ne i fano i tatou, a ia tatou maua uma le ola e faavavau ua saunia ma tapenaina mo i tatou. Ae le a tatou faaiu i tatalo. Matou faafetai tele Agaga Paia i lau upu. Alofagia le faafofogaaga a lou atunuu Tama, fai ai sa matou filifiliga tonu e avea ai oe Iesu e fai ma alii ma faaola o lo matou saofaga lea i le ola e faavavau. Faamanuia i si o matou atunuu, i ona taitai si o lava le Atua ina ia matou fanau. Faamanuia mai ia te i matou lenei itula afiafi. Faamagalo so matou faaletonu ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, Samoa mai ia te i maua nei mai Wellington, ia, toe faafetai atu o le RCTV ma le tatou auaunaga i le faatamā, ia, ia Iakopo, Iakopo, Mikaele, Paulo, Paulo Mikaele, ia, faafeagaiga ma le au le aufaigaluega, ia, mai ia te i maua mai Wellington, ia ma te faapea atu. Tofa soifua Samoa, manuia le po.